naitongnai jotono lamsogo takoksong boksong belekeno heart touching kaisa news ongnayobo puilawano sairo kebo mokoli muktui khiklaiwi tamo saka obono kisa khanawi norni wansuk mungrokno share khainin bagui se koijabo sung saimangkha koktungao information rohjakka buma burise khoroksa bwsajak kusuno puisui ma tongkha logio kwnui busugrok borok kwnui belekeno khanangmani kokno klaikha jotoi mairum maso 5 kg mano borok jingjal nanglaiwi osuk bisuk wnglaikha bwsajak nogo poksa norokno footage phunugui tongmani o picture bwskango obono takoksong bokoksong faide bahai ke choli tongkha bini bwsajak hamya no hamrwnani bagui o buma burisik bwsuk yorti chaitogui tongkha obono tui chwng kisa norong thanio tui phainani chaitongmasi kaka koko swkangni simino ringjak haibano phaimai angbo tini phai sukhaikha nukphaimani kubui no heart touching kaisa news wngnani thang tongkha yong nini nwsajak hamya nini nwsajak je sorry hamyang tongmani bini bumung tamo Roboloki. Bini boyos busuk rongkhana Abole ambu saimano dako nung saimalia aing sinasik dido bini banyo sajidi. okay do engkai nin logini yong sala thima busuk balokha Abole bisu balok khana pal 8 bosorok dang khana 10 বছর বাথাই গেলাক abusuk balokha na engkai nung tabuk nini nwsajak kusuno nogo bo hamya bo ongui tongjak bono tui nini nukhung bahai choliwi tong sadi lukurokno soi Aba kaya choli tongta ani basaju hamya naiba hamli ayang guri tongang ko barcawoi guri tongu aba hai orobo thango jaya nang saju bobo hamdage phayo bono kebo malgor ma yorobo dako engkai nong ni main income khainai sabo ajinai gurinai sabo angno ta nungno nini boyos busuk khana tabo uma side da laikha chai bata da man manu na chai tebsi laikhna 75 বছর angmano 75 bosoro posoi tingnai 75 ngla anyway jai hok je bini manmani bosaka engkai phaide je hamya klainai bini bai koto bini bai hai da engthe thani engkai nini sinimung kisardi ani mungko Anjali Debarma nin kami khai boro ani kami oro Gobindo para ge asakya ang hamjuk thangka asi goro tabuk je sing phainuk phaimani to belekheno heart touching no khamjaknai kaisa sin no nukphaikya je tofano nung lukurongno sabai sadi bumti choliwi tongo nukungo pulano TMB news no bulani hambai marwa sing kobong mun bisingti phai sabai man bag blai hambai hinge blai no onu khungka blai no jingjal kotor ana ama pursuk mupsuk bogane pusijak tebo sab hamya ma naijak hingga rang puisa mungsal amate hanya kerei hingga amno baganyo singom hagino koi ja kisa lukurongni khaka hamchuba sungmanoi sino rugini saiman hone wansuk lakha abin bagai tini norngo jora ringi mana harkata bemarung makai busuk balokha bemarung makai teruk kisa baria tas aprong 3 mas harong khna hingga tabo omode khablai no bari jak mai ba saiman liya butu simen ke kisa ojone kha par khailai tonglai ba
tabuk ni ojora hingkai oko busarok kwnui tongo bufa kwrui hingkai tabuk buma bwrwising masa tongo bongni nukhung obtikhani choli tongo hingkai bo hingkai to hamjak thangjak phano tongui chai sukrui aptino kaisa obostha hingkai tei tamo khainai obo wngkha bongni nukhungni tabuk sin rang puisa rok kwrui jakha bari hamya klaio aboni bagui rang puisa bebak ses paithakmaikha hingkai paithakmani yakolo tabuk paithago hingke bini bokhorok kisa nosto kahai wngui thangkha hamnani kunu taratari khe chikisa khaiya hingkai hamnani kunu chance kwrui abotino kaisa obostha wng tongkha 2 bar operation khaijakha na ekbar operation khaikha bohok abo tam tikhlai kya pro tirma nei esra khaina tirma ni saga operation khaina harkata acha hingkai tabuk ni o jorao norok jotono suggestion khaibe gradi takok som bung sinai nungnai ro tei tamlai sajani oboti rok actually nukna musungya to phar nugui tongo kamsik oboti hingke ba chungbo nuk sinai no ma thang sinai no je jaga tiprasa rok ni hingkai no oboti rok man masaya manungya abti kaisa obostha o kalaijak sak hamnai meya o condition tabuk thang sogikya paitak ni jorao sawi nungmaya tabuk ayang masingna thangno kono khaisia anyway paithago lukorokno tamko kasana musung abo nang lukorokno kasarna musuma kha ani hanok hamyano hamrinani kaisa lukoni suba mungmano ja hamno aba haiwan sungja khata gobono suba suman kha banai ti saida mano aba haja nini bumung letamo Sukuram. korok kotor khai sadi Sukuram. nang bokla sopori tong Pora. pura nung sula thang tongkho Mathang dia. mathangli da Bumau tokon oba ke mathang liya. Busala. nung khai nin bung khai tamo Salka. debroma Salka Debroma. nin man bung tamo Roboloxmi. Debroma. nung khai pori tong bokla so 6. nini mani bagui nung tam kok sana musung lukorongno Anman baga konyam sungo. Anmano chichupe mero chichupe pedi. anyway angmo kok sungnani bokhorok chi phayang tongsio borngno condition rong nugui belekhan hambai nai tongmani bagui te kok phaili hambai